Om Swastiastu. Hari ini kita menari di Tianyar. Karangasem. Padang Sapana sudah jauh, tapi ini lebih jauh dari Padang Sapana. Tianyar Barat. Ya niki joh niki ya. Saya moto. Sudah mendekati Singaraja kalau nggak salah, di utara aja Singaraja. Mereka melewati tiga empat kabupaten. Apa? Gimana keseruannya? Saksikan terus. Cekidot. Ya, kadang kita menari itu sometimes elit, sometimes rakyat, sometimes ya apalah itu kondisinya, cuman tidak mengurangi dari kadar niatan kita, keikhlasan kita untuk menari. Ya, artinya ini karena dia sejuk, dikerepet jadinya pelan-pelan ya. Jauh, Bang, jauh. Pulau Bali terkenal dengan budaya. Nah, ngigel di désa adané kangguang, ya putih malu. Gitu. Ya putih malu tapi nyapa nomplokné sing sombong. Ya. Sing sombong. Berapa liter ini? Beh, 4,5 liter. Sing sombong, bukané tiang sombong nih. Tiang kéné aturina tunas. Pokokné ayah kemargiang urip tunas gitu. Niki kénten nggih sajeng tunas. Yén tiang nak sajeng nih niki kéné, mari tiang nyak gitu. Niki pengantep sepeng. Nggih. Déwa Ratu, suba mapayas, suba pragat sejam yang lalu. Pas nak lingsir, belum lagi. Lingsir mari metua. Nikmati dulu kudapan yang ada. Nah, dok kadén. Kang ubuh barero di somahné kesugihan telah dadi hati batu ngalahin tiang. Luntang lantung tiang mulih ke Bali balalu. Samping. Adi éék sapi. Johang gumi kanti ke gumin Jawa ngalih éék sapi saking kena. Aduh, lugrayang niki para uleman makasami, para atiti bakti sareng sami, ledangang niki titiang pragina bondrés. Bondrés. Bodo bin merenges, kang ya. Do nak ketiang ya. Nabi malih hari yang berbahagia. Hari yang berbahagia, nabi. Ayo digoyang, masih bersama Geng Munti. Ada apa nih? Mengenai yang dangkepa ini, adi dangkepa. Aja dong. Awan sing ngaé pelih, sing dangkepa mangkané da ngaé pelih ngaé. Si. Oh, sing ngaé pelih yang. Yang jelas yang pasti ngaé pelih. Ija pelih, dija letak pelihné, dija letak pelihné di gumi Tianyar ini orang pelih-pelih kéné, hé, dija harus letakné. Pelih nih, ada nak Pak polisi bisa ngejuk bencong nih? Bisa ngejuk bencong, nya orang bencong. Dija ada nak lem nganggo batu akik, yén batu nak lalu nganggo batu akik jo di tangan. Di tangan. Di gergi, yang ini bisa batu akik. Oh, ini orang batu akik. Hah? Iya, ikhlas dia lah kena Pak Putu. Mana dia? Nek keto-keto aja sama mitra, mare nang tong makanya Pak Putu kan nangone batu akik, nangone bungkung yén yang sing. Engken. Ba, bicarine batu akik aja Ida Betara tuh caplok langsung aja pang menyatu no di maksud no. Kéné. Iya. Eh, orang nah, soal-soal kan bongkol pohe di belakang ini. Eh, bongkol pohe. Eh, Dot, Dot, ampunang, Pak, ampunang coba niki, Pak, nggih. Di pét payu, Pak, nyuang niki rugi, Pak. Adi rugi. Adi gitu. Pang nyak makisit. Apanya makisit? Tuh, né mudah. Walau yén beli ngelah kurenan pasti yan amen ajak ke mall gisiang liman. Kéngkén. Romantis tuh artinya. Iya, romantis. Yén ngelah kurenan jaga apalagi dini ada nyak makurenan jak tiang pasti kal gisiang. Oh, kéné, kéné, kéné. Iya, romantis berarti romantis tuh. Oh. Nah, kan langsung lah. Kasih yang nu ijin jak ibu né. Oh, nu ijin jak ibu né. Asal ba ada dadua Kohinoor majalan tuh suami istri betul. Kohinoor. Yadnya, ada né madan tamasika yadnya, ada né madan satwika yadnya. Rajasika yadnya. Rajasika yadnya, ulian iraga magengsi-gengsian nang nolih yadnya. Pisaga ngidang mayadnya gedé bareng. Oh, pang milu. Tamasika yadnya. Tamasika yadnya. Aé yadnya tujuané pemaan bakti. Ah, cara nyi itu. Sing dadi. Keliru tuh. Cara dini yadnya ané utama satwika yadnya. Satwika yadnya. Ngurem ané semeton nang pang prasida. Benar. Berbagi ngajak semeton nang masih pang prakertiné di Bali liu. Aduh, Déwa Ratu pang tawang li di kegiatané ditu di Australia. Kegiatan, kegiatané. Dadi bendésa ditu. Eh, wéh, kadén nyi di Bali mara ada bendésa. Yé, li sing nawang. Beliau dah to ngurusang ditu semeton-semeton Bali ditu di Australia pang tawang li. Oh, artinya ada perkumpulan. Ada perkumpulan, ada pura masih ditu. Oh, nyamo-nyamo Bali ditu kan pura. Iya, ada. Orain ai. Orain ai. Nyén nawang ditu ada melaspas WC. Eh? Lu bulan kucit pangunang bondrés. Wéh, masih ada sing ngomong kucit ditu nawang. Pengan, pengan, nah, aku mondrés ke Australia. Nah, orang kéné li. Kéngkén. Kan ngadang calonarang, tapi bangké-bangkéané kuning alih. Nya. Nah, makeber ka Australia tapi dadi bangké. Mana ayo di orang aja di awaknya dadi bangké. Nah, jangan makané. Makané tuh anak-anaknya biasa tuh di job yén ngalih. Ngilu, ané uling dua dekat ke betén tuh cén bangké. Eh, gitu. Betul, betul. Eh, jadi saya boleh gitu. Saya tadi rahi pangang. Luli lali, luli lali dang. Adi ayu kemudian nyepeng. Keali ini memunyili. Ibi tiang nepo beli. Megandengan mesagati. Ditu di Pekan Mangui. Dengawa ilo mamunyi lo, ento tua misan beli. Beli ke tiang cemburu, lepo beli ngajak cewek baru. Lebih mulus sing mabulu. Dungae nang dewek tiang dicemburu. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Ini beli mengantosan. Suka mejanji kata. Asik. Takut kehilangan adi. Merasa cemburu. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey. Takut kehilangan adi. Digoyang. Merasa cemburu. Yen nepuk adi ditu. Beginilah keasikan kami, ya kan? Jadi hidup kami penuh dengan bintang-bintang di langit. Di surga. Astungkara kita akan menjadi bintang di surga. Jadi, bintang di surga. Itu harus benar-benar kita untuk menjadi bintang, rajinlah minum bintang. Jadilah rajinlah minum bintang. Oh, bintang kecil kan, Pak? Iya. Nah, bintang kecil. Dilarang masuk. Sing ngidang meli. Dilarang masuk. Amat kewa. Kanti sing idang mangipi. Perempuan bar. Siapa lagi? Tiang, tiang, tiang. Pang. P. Bangun tidur terus makan. Yo yang ning adané dini, makané ning konyan ini peminah Ida Dané, makané idang nangun yadnya cara kekini. Ci ngerti nah. Awal kata Tianyar itu toya sebenarnya. Iya, bagaimana di sini, apa namanya, dulur ya Gajah Para nih, adi sastra wah. Beliau yang sangat aktif. Dilihat kembali menjaga kembali luar biasa. Terus dia kita dalam penyangga dengan duena. Terus. Ayo. Kalem-kalem pengibing. Bapak Marwan Sik. Malu. Eh, wangsit né malu. Nah, wangsit mengenal kenyal. Malu. Terus wangsit né. Digoyang, digoyang. Iya. Wah, ini cara bohong, wah, nih. Gitar bareng, gitar bareng. Weh, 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 weh. Aduh. Aduh, uyak-uyakan. Nambah, nambah, ayo, nambah. Aduh. Ampura, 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 Ibu. Ampura, ampura, Ibu. Ampun, ampun, Mas. Ampun. Tadi mau banding, tadi. Eh, kayaknya orang nih. Weh, weh, weh. Kita sudah selesai dua kali show di tempat yang sama dengan audiens yang berbeda. Jadi kita nyampe di sini jam 8 pagi, selesai sekarang jam setengah lima. Ya, setengah lima. Dan yang lain sudah pada pulang karena pulang duluan karena ngedit lagi. Purnama hari ini astungkara rezekinya mesari. Berlimpah mesari. Nampak? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bagi teman-teman yang pingin tahu keseruan kami, ingin mendatangi kami, langsung hubungi atau DM di Instagram atau di komen ya. Ya, mantap. Gimana, Kek? Capek. Demi cuan. Cuan. Mantap. Cakep, cakep.